Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, sedikit kami sampaikan yang bahwa pengajian Kastafi itu merupakan suatu singkatan daripada tiga kumpulan ilmu. Yang pertama, ilmu tauhid, tasawuf, dan fiqh. Tiga kumpulan ilmu tersebut yang nantinya kita mohon kepada Abu untuk menjelaskan mungkin sesuai dengan bacaan kitab yang akan Abu baca. Kemudian nanti bila ingin dipertanyakan, tidak mesti pertanyaan yang sesuai dengan peurintah yang baca Abu. Jeuet pertanyaan yang lain yang sifatnya demi kepentingan umat dan juga demi untuk mencerahkan ilmu bagi kita semua. Tidak mesti pertanyaan yang sifatnya penjelasan daripada kitab yang Abu baca, tapi jeuet cit pertanyaan-pertanyaan yang lain yang barangkali itu dianggap penting dengan tidak menyebutkan sesuatu yang barangkali dapat menyinggung perasaan orang lain. Mungkin untuk mempersingkatkan waktu, pada Abu kami persilakan dengan segala hormat untuk mengawali pengajian Kastafi di Masjid Baiturrahim Ulee Lheue, Kecamatan Meuraxa. Pada Abu kami persilakan dengan penuh penghormatan. Nyan aku ke. Mana? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه. Pinah, ya. أما بعد، puji dan syukur kehadirat Allah Yang Maha Kuasa, yang mana dengan izin-Nya-lah bak malam yang sangat berbahagia nyoe, kamoe dari pengurus Majelis Pengajian dan Zikir Tastafi, baik dari pengurus pusat ataupun pengurus daerah, kabupaten, kota, ka berhadir di masjid yang geutanyoe cintai, Masjid Baiturrahim, Kecamatan Meuraxa, Provinsi Aceh, yang telah Allah selamatkan dari bencana tsunami. Seulaweuet dan saleuem marilah sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keuharibaan junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa perubahan baru di alam semesta dengan membawa agama Islam yang suci murni. Berikut kepada para al dan sahabat beliau sekalian, para ulama, tabi'in dan tabi' tabi'in, mutaqaddimin dan mutaakhirin, sampai kepada masa geutanyoe jinoe. Yang ulôn tuan muliakan dan hormati para abu yang berhadir di malam nyoe, para unsur Muspika Kecamatan Meuraksa, Abu Kepala Mukim, Imum Syik, Teungku Peusyik dan Teungku Imum, pengurus Tastafi baik pusat dan daerah, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Izinkanlah ulôn sejenak menyampaikan beberapa patah kata tausiah dalam rangka pembukaan pengajian Tastafi di Masjid Baiturrahim nyoe. Karena pengajian Tastafi nyoe ka treb dan di Masjid Raya Baiturrahman ka treb dan permulaan uroe jih di Masjid Al-Latif, Kampung Baru, Banda Aceh. Na padub thon inan, ternyata peserta han lôt lé pinah keu Masjid Raya Banda Aceh. Selama pandemi sempat terhenti sejenak dan alhamdulillah 3 buleuen nyang ka likot ka mulai kembali. Cuma untuk mengisi pengajian di Masjid Raya Banda Aceh ka sering teugantoe karena pemateri awai tetap lôn sebagai pemateri, tapi jinoe siat kondisi sakét, cuma sakét hana deuh. Karena geutanyoe ureuëng Aceh, barô takira sidroe-droe ureuëng sakét ateueh teumpat éh, di rumoh ataupun opname di rumoh sakét. Lôn teungoh beureubat inan sakét, dan nyang lucu teungoh beureubat asoe ié. Di ureuëng laén pajoh ubat na itreun asoe, lôn pajoh ubat asoe ié. Phon meuubat 75 kilo, na 2 buleuen meuubat ka 81. Jadi ka meurihée pruet, ka meurihée rayeuk, di bajée nyang tasok han jipeugah aneuk lé. Nyan kondisi lôn jinoe. Maka teukeudi eunteuk han ék lé, lôn piôh geugantoe lé ureuëng laén. Cuma neubeudoa mantong karena nyoe phon bék payah gantoe. Hana teuh kheun amin, galak beugantoe berarti. Untuk tanyoe mulai pengajian geutanyoe nyang seuharusnya lheueh seumayang Isya han jeuet seungab meunyoe na pengajian Tastafi, karena majlis pengajian dan zikir. Geutanyoe takombinasi antara zikir dan pengajian. Karena na cit kadang-kadang ureuëng laén pakat meuzikir mantong, hana beuet, meuratéb mantong, hai beutôi cit. Geutanyoe keinginan pembina daripada Tastafi harus zikir dan pengajian. Jadi ke depan, begitu selesai salat Isya berjamaah, harus beuna ureuëng nyang sanggup memimpin zikir. Zikir jeuet, seulaweuet jeuet, nyang penting beukaru. Bék seungab, nyang lagée meunyoe kon hana mampu seungab. Jadi, seulaweuet jeuet, meuratéb jeuet, sesuai dengan nama, Majelis Pengajian dan Zikir Tastafi. Nyoe karena phon malam nyoe kan panitia hana lom terbiasa, sehingga disiapkan laju ureuëng nyang pimpin teulaweuet dan zikir tantang tanyoe masuki dalam pengajian. Rongkolan watée na sijeuem. Na sijeuem untuk zikir dan salawat. Dalam agama geutanyoe, hukum menuntut ilmu wajib. Fardhu ain. Makna wajib dan fardhu ain geutuntut di ateueh setiap individu, perorangan, han glah ureuëng laén jak beuet, geutanyoe hana tajak beuet, han glah. Nyan meunyoe ureuëng laén peubuet, glah geutanyoe nyang hana peubuet, fardhu kifayah, lagée seumayang mait. Seumayang mait asai kana ureuëng seumayang sidroe mantong, teungku imum seumayang untuk janazah. Nyan gugur dosa mandum ureuëng gampông nyan na 500. Teutapi fahla keu ureuëng peubuet. Nyang cocok kan, pane mungken jak bri fahla keu geutanyoe hana peubuet. Fahla keu ureuëng peubuet. Nyang laén gugur dosa fardhu kifayah. Sedangkan menuntut ilmu fardhu ain, kon fardhu kifayah, geutuntut di ateueh perorangan ataupun setiap individu. Na beutôi bahasa nyan, nyan bahasa hana biasa kamoe dayah. Beutôi. Tapi payah beujeuet, bék icap geutanyoe dayah kolot. Maka jinoe di dayah ka leubeh berkembang, kon hanya belajar kitab, kana sikula tingkat SMP, SMA dan perguruan tinggi. Dan nyang peugét perubahan di Aceh lôn phon. Pakon lôn peugét sikula lam dayah, lôn ingin ureuëng jak beuet beucarông ilmu dunia dan ilmu akhirat. Meunyoe hana, tapeurunoe ilmu agama mantong keu ureuëng jak beuet. Neuci bayangkan óh geuwoe u gampông. Tamat SD geujak beuet. Paléng-paléng imum syik. Tinggai dayah 15 thon. Ék na cocok. Untuk imum syik 3 thon ka jeuet kan? Khutubah 10 minét sagai. Nyang khutubah lawét nyoe pidato, kon khutubah. Khutubah hanjeuet panyang that. Meunyoe panyang that ka pidato keuh. Padat, kurang padat, ringkas dan padat, paneuk dan bisa dimengerti, hana bertele-tele dan sebagainya. Meunyoe lôn, lôn anjurkan khutubah nyan paléng treb 15 minét, nyang gét cit 10. Pernah dalam pengajian lôn anjurkan dua boh pidato bék neucok juru dakwah. Nyang pertama, pidato di hadapan janazah, kan? Inoe na. Lheueh peuduek janazah seumayang, nyang pidato. Nyan hanjeuet juru dakwah. Tho maén-maén hana geuteupeue piôh. Meunan cit khutbah payah kalon ureuëng nyang beu peugah haba. Karena di hadapan manyét kan lhée boh sagai. Yang pertama, pelajaran. keu ureuëng udeb, karena maté nyan pelajaran nyang sangat utuh. Hingga Nabi geukheun dalam saboh hadis, "Kafa bil mauti wa'izan." Memadailah dengan adanya kematian sebagai orang yang memberi pelajaran. Diri maté ureuëng nyan pelajaran. Cuma ureuëng hana geutuoh pahami, nyan sagai tapeugah bacut. Nyang keudua, lakée izin. Meunyoe utang niet, peumaáh utang, hai, utang kupi. Meunyoe utang le, meumiliar, meureutoh juta, lakée bak ahli waréh. Dan keuluwarga ureuëng musibah harab beusabai. 5 minét kan? Meunyoe lôn na pernah keujadian meuninggai adék seupupu. Ureuëng jak peukarat lôn, yue peugah haba bék ureuëng laén mantong. Akhirnya lôn meungalah. Teungoh lôn peugah haba, lôn kalon idéh ureuëng ceumukée, "Hai Walid pidato, Walid pidato." Jak tajak deungoe, gohlom ijak ka habéh. Khutubah lagée nyan cit, nyoe ma awai-awai peue-peue nyang galak lôn peugah jeuet kan. Nyoe lôn baca kitab, fokus lôn keunoe, hana lôn kalon droe, na hana meurasa lôn. Mangat manoe kan? Tapi bad trip. Mimbar di Keurukoh awai tông. Peuet sagoe lagée nyoe, iboh boh pèe yub jitulak-tulak. Lôn tanyong, keupeue lagée nyan neupeugét? Dua faedah. Uroe Jumat jeuet keu teumpat beuet khutubah. Óh watée tapeugét dakwah, hana hék peugét podium. Tajho keudeh ukeue bak teras. Jadi meubalek geuék keunan, hana repot. Lôn peugah, nyan toe that ngon mimbar Paulus. Jadi marit ngon ureuëng Aceh hanjeuet nyan, hanjeuet leumah leumbut. Meujajan beugasa, nyan mimbar Paulus. Sedangkan nyang geukeubah cuntoh lé Nabi, lôn tanyong, karena di meuseujid lôn nyan Bujang Salim di Keurukoh karab habéh, hanyi mandum. Nan teupeu hanyi. Teungku Haji. Nyan meunyoe hana tahôi Teungku Haji, beungéh. Karab haji mandum. Lôn tanyong na tom neujak Masjid Nabawi, na neutamong dalam Raudhah, hinan na tinggai cuntoh mihrab, mimbar Nabi. Rot keue ék, meunyoe tông bunoe, rot sampéng ék, nyan hinan ka salah. Nyang lheueh nyan beungéh lôn, peue hana péng panitia, neuidin lôn peugét saboh. Watée nyan 10 juta. Kan seb malée panitia, panitia ureuëng kaya tu. Talakée peugét mimbar meuseujid lé sidroe teungku. Kan teubayang lam ulée ureuëng teungku kan peubisnis. Umumnya kamoe teungku reuzeki bak ureuëng maté. Meunyoe na ureuëng maté, nyan meunyoe ijue seumanoe manyét nyan, le bacut. Roh bak priek kafan, kalon. Roh bak seumanoe, roh imum seumayang, roh pidato lom. Nyan roh lom bagian guru bangkai. Nan teumpat guru bangkai, talqin. Hasan Bandung dikarang buku keu ureuëng talqin manyét, guru-guru bangkai. Idon hana neualami, hana neuteupeue. Kadang-kadang óh beungéh lôn dalam penyampaian tausiah, roh lôn teumeunak, nyan keuh kareuna nyan. Kareuna le that peue lôn teupeue ata awaknyan. Jadi diék darah. Nyoe malam nyoe meudoa siat bék ék-ék darah. Jadi, treb beurlalu, hana. Hana geupeugét. Lheueh beutôi hana péng, lheueh peubuet. Sehingga troklah bak saboh saat meresmikan dayah cabang Al-Aziziyah di Bangka Jaya. Hana mungken dalam pidato lôn nyan harôh lôn kheun nyoe untuk uroe nyoe ka seb etno. Seubeuna jih lôn ingin that lôn sampaikan tausiah keu droeneuh masyarakat Krueng Geukueh. Karena lôn ka treb-treb hana i gampông, sigoe-goe lôn woe. Meupeugah teuk, tapi neutulông siat mimbar masjid neugantoe deungon mimbar Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan kali keudua lôn ulang, tapi ka seulang meuploh thon. Ka keuh nyan anda. Meunyoe teukeudi mimbar ka neugantoe, lôn phon beukhutubah. Nyan. Óh lheueh habéh acara hinan, lôn woe bak keudè ngon ka na ureuëng jak peugah, iplueng ngon mi jak peugah, "Walid, panitia meuseujid ka gabuek gara-gara Walid pidato bunoe. Nyoe teungoh geupeusapat péng, ka meusapat péng 25 juta leubeh." Nyan, geupeurakan nyoe. Lôn kheun bak aneuk miet nyan ka ci eu seudeukah, lôn jak bunoe na seudeukah, langkeh bajée 500 seudeukah, meusijuta trok. Ka keujeuet, ka jok nyan ilée, dang-dang na laén. Keusimpulan, hase geupeugét mimbar u nanggroe Jepara lé keudeh. Karena nyoe ukiran nyan u Jepara. Cuma óh lheueh lôn kureueng seunang bacut, raya that beugét. Manyang han lôt dalam mihrab. Nyoe beujeuet keu peulajaran keudroe mandum. Teukeudi na neupeugét mimbar di masjid, neucok ukuran ilée, bilôk dalam. Nyoe mimbar kamoe ideh, sang lhée boh seuh keudeh. Trok bak seuh ilée keudeh mimbar. Lôn tanyong bak panitia, pakon lagée nyan neupeugét mimbar kan bilôk dalam mihrab. Ureuëng beukhutubah han deuh bak ureuëng saboh jih. Hai lôk lakée, hana lam agama geusyaratkan ureuëng beukhutubah beudeuh. Ureuëng sagoe jih meunyoe peureulée beudeuh, bék geujak duek sagoe jih, geuduek inoe. Maka meunyoe na lewat-lewat keudeh, masjid kamoe Bujang Saléng nan inoe. Neukalon lah mimbar raya that. Pernah lôn beukhutubah inan 8 menit. Lôn peurunoe deungon lisanul hal. Hana lôn peugah-peugah, lôn peubuet laju. Isi khutubah lôn adalah keadaan mimbar masa Rasulullah, masa sahabat, lam mahalli na di dalam. Nyan lagée lôn sampaikan. Nyan teuingat lôn, lôn kon jaroe, jareueng lôn woe gampông. Sang meuheuet, miseue lôn beukhutubah 2 jeuem geupreh cit. Tapi teuingat lôn nyan meulanggar satu etika berkhutubah. Lôn peugah lam khutubah, nyoe khutubah uroe nyoe hana panyang, dan lôn rasa lam até lôn droeneuh masyarakat hana puas. Ingin droeneuh neudeungoe tausiah lôn ataupun dialog soal jawab 2 jeuem lôn bri watée lheueh salat Jumat. Ya. Na tinggai ureuëng meu-200, laén hana jeuet tapakat, na ureuëng meukat hinan. Na ureuëng meukat, na ureuëng nyang keuneuk jak u laôt, na ureuëng teungoh geupeu, ié blang bak neuheun, jak seumayang siat, nyan peureulée jak kontrol. 2 jeuem teujadi dialog dan tanya jawab. Malam nyoe lagée nyan cit nyoe materi kengkeng di awai lôn nyang keuputusan nanti bak droeneuh. Karena nyang lôn sampaikan lagée nyoe jih ho-ho nyang meutuju. Sedangkan nyang hasrat até droeneuh neujak deungoe hana meunyentuh. Maka sistem dakwah dan tausiah kamoe jinoe materi bacut, kemudian kamoe buka sesi tanya jawab. Nyoe teujadi dari lôn cit. Saboh keujadian lôn robah saat lôn watée nyan sakét, hai idong, keunong keuncing manis leumoh. Di Langsa na sidroe alumni tanyoe ka meuninggai ureuëng syiek, Sirigit, nan dayah nan peupuléh. Sirigit Langsa meuninggai ayah, geugantoe lé aneuëk, ayah alumni Panton Malikus Saleh, aneuëk alumni geutanyoe, Abana Murdani, ya. Geujak undang, hai lôn peugah haba lé, lôn ka sakét. Geuseumeungeut gura. Hinoe lé na seumeungeut, tapi lôn ka trok keunoe, na. Watée jak mantong trok keudeh tausiah. Nyan tausiah mujmal watée nyan, hana jeulaih. Lôn jak kareuna hai lôn that até, gobnyan alumni, penerus daripada ayah untuk memimpin dayah. Lôn jak nak meutamah seumangat, bék geusun dalam memimpin dayah. Trok keudeh peugah podium. Nyoe kiban cara ka ipeungeut tausiah, tapi podium ipeugah. Meunyoe tausiah biasa kan hana podium, tadong jeuet meunan 15 minét. Ka dihôi, ka trok acara ka ihôi, lôn ék, lôn peugah, nyoe lôn sakét. Saat hai lôn dong lé eunteuk tapiôh laju. Sijeuem ka hai lé, tham teulheueh bak ki. Hana lom sistem duek watée nyan. Hai lôn hana sakét teuéh lagée nyoe. Nyoe meunyoe lôn dong reubah laju. Tapi neukalon badan hana soe patéh, lôn peugah lôn sakét nyan kon mandum. Kareuna tanyoe sakét beudeuéh. Nyoe teuduek nyoe hana sakét. Teuéh di rumoh, takalon di rumoh sakét. Sijeuem ka hai lé lôn peugah bak ureuëng, sabab ramé lagée nyoe, meunyoe lôn piôh total laju sayang keu jamaah. Nyoe lôn dong hai lé, tapi langkéh watée nyan ka dua boh sapo HP. HP ka dua boh sapo. Ilôn hireuen cit, keupeue lé dua boh? Inoe na nyang dua boh. Geutelepon ngon nomor laén, nyang saboh teuk untuk meu'en di medsos. Padahai ka ipeugét HP jinoe jeuet telepon, jeuet internet pula. Pane dua boh kartu nyan jameun, atra dong saboh kartu. Dumpeue jeuet inoe. Peureulée ureuëng teulhon pih na inoe. Dumpeue jeuet. Nyang hai pike lheueh dua boh nyan meugabuk teuk bak mat. Lagée mat dua boh. Nyan hana pat geuculok langkéh saboh. Oh, teukui ka rhot. Kan hana mampu peugadôh droe. Nyan jamaah ka na HP dua boh, ci kalon langkéh lôn peugah. Beutôi watée nyan ka dua-dua boh ureuëng. Jinoe neuteumanyong bak lôn. Lôn duek hinoe meulalui HP. Kareuna ureuëng meunyoe tayue teumanyong langsong kan malée. Lôn jok nomor HP lôn watée nyan gohlom na WA, SMS baru. Teumanyong teuk meulalui SMS. Itamong hana pri laju. Sehingga HP lôn HP ubit watée nyan, HP lipat lé Samsung model laén. Sijeuem lôn jaweueb masalah nyang tamong, hana jeuet tabuka lé, hana teupeu-peu hapus, ka peunoh memori. Ka poh 12. Lôn piôh, lôn janjikan nyoe sira lôn woe, biasa lôn han teungeut lam moto. 4 jeuem peurjalanan Langsa Samalanga. Lôn jaweueb, tapi hana bersifat umum lé. Nyoe dalam majlis pertanyaan tajaweueb geudeungoe lé ureuëng laén. Nyoe hana khusus keupada ureuëng teumanyong. Nyan pertama kali sistem tausiah ataupun dakwah na masa tanya jawab. Pakon lôn meupike lagée nyan? Kareuna meunyoe dakwah ureuëng nyang taundang peugah haba mantong, nyan mau gobnyan. Nyan lagée nyoe, kan mau lôn peugah. Nyang mau droeneuh ingin beuna penjelasan, hana lôn teupeue lôn. Maka deungon na sistem tanya jawab, peue nyang geuingin lé hadirin dan hadirat terbuka. Malam Rabu, peuphon kitab Mahalli keu santri agam dan santri inong sang leubeh siribée. Karena di Mudi inoe, saboh glah nyan trok 10 lé, A, B, C nyan. Saboh-saboh glah 40. Meunyoe 10 kon ka 400. Na nyang leubeh kadang-kadang. Jadi, lheueh habéh lôn baca kitab Surah Bacut Saho, buka teuk pertanyaan. Karab 15 minét ngon sidroe han jih teuma. Kapala lôn, karena nyang lôn ingin bunoe hana trok, peue na unek-unek lam até santri nyan harus terbuka. Geumulai lah lé sidroe ureuëng phon. Óh lheueh nyan ka seungab lom. Rupanya aneuk miet inong teungoh mita bolpen, hana persiapan. Imita keureutah, baru meunurot trok keureutah keu lôn macam model, bak pai na koran ipri aju, sai kana pat meutuléh, kalender ipri aju. Itamong pertanyaan leubeh 50. Ya, berarti na unek. Peue roh bahasa Aceh? Mot-mot lam até, unek nyan mot-mot lam até ingin tateumanyong, tapi langsong han tajeuet, nyoe nomor HP ka geujok nyoe. Nyoe karab habéh deungon jeuet. Jadi, tujuan daripada geupeugét beuet malam nyoe, nyoe pembukaan. Dan nyoe teupancing na ureuëng kamoe mumé, takot hana ureuëng jak, enteuk malée teuh. Lheueh padum droe lôn baca dalam grup 60 boh moto dari seluruh Aceh jak keunoe untuk jak peuramé. Supaya ke depan geutanyoe bék udeb dalam keuadaan hana iéleumé. Bunoe Tastafi, majlis zikir dan pengajian tasawuf, tauhid, fikih. Nyoe nyang lhée boh nyoe ilmu fardhu ain bunoe, harus dikuasai oleh setiap individu. Tapi hana panyang that. Meunyoe droeneuh hana reuncana peubeuet ureuëng laén. Kareuna geutanyoe watée tajak beuet na geupeurunoe niet. Kareuna meunyoe hana beutôi niet, han meurumpok phala, keu wajéb glah. Kareuna beungoh baroe peungajian Ihya. Ureuëng nyang tercatat sebagai ureuëng nyang berkehendak untuk akhirat, nam inan. Lôn sendiri hana tom lôn deungoe barokon. Nyang terbayang dalam lintasan pikiran lôn, ureuëng tuntut akhirat hanya Abid. Abid na neuturi, kon Teungku Abid gampông tanyoe. Abidun, orang yang mengasingkan diri, tujuan dalam hidup dunia adalah semata-mata akhirat. Ureuëng nyan lheueh na iéleumé fardhu ain, hana geubeuet lé, geupeuseb ék nan, geucok jalur ibadat, geumita teumpat nyang hana deuh manok keuuek. Guha. Kareuna meunyoe tanyoe di gampông taibadat, konsentrasi geutanyoe hana peunoh. Bayangkan tiep uroe kon na ureuëng meukawen, pesta. Na ureuëng meuninggai. Jinoe ka meu-eu lom peusunat aneuëk, pesta khitan. Kareuna ladôm ureuëng dudoe na aneuëk. Igob awai meukawen ka rayeuk aneuëk, aneuëk inong lom phon kan ka peugét pesta. Geutanyoe kon ka tajak keunan uroe nyan, singoh ka geudé. Kana meupadub ploh ho tajak. Geutanyoe hana aneuëk inong, nyang na aneuëk agam, ka teulat na lom. Meuheuet peugét khauri nak pulang pangkai nyang ka habéh barokon. Hana mampu peugét, peugét teuk khanduri sunat khitan. Kamoe teungku teumasok jra gara-gara nyan. Jinoe bayangkan ilôn murid nyang teutap 6.000, alumni padub puluhan ribu, tiep uroe undangan. Meunyoe lôn peunurot jak, peurtama péng lôn habéh. Nyoe, ladôm watée geujak lakée idin, yah hana jak lé, lakée idin geurôi 100 lam amplop. Bayangkan moto lôn padub eumpeuen. Uroe peurtama. Ha, di ureuëng mat nanggroe geutanyoe pih hana buet jilaén. Hari demi hari minyeuk ipeuék. Laén hana keureuja sapeue. Nyang meuilanya geutanyoe teumasok teungku meuilanya. Pakon meunyoe geupeutimang murid abéh, teudeukah niet keuluar lé. Nyang gohlom beukah ban. Jinoe siat beukah ban kana jalan tol. Jalan tol kan 250 iplueng. Moto lôn 250 iplueng, jinoe nahom. Jadi, ilmu nyang lhée boh nyan fardhu ain, tasawuf, tauhid, fikih, wajib dikuasai. Meunyoe droeneuh hana ingin dilanjutkan, neubeuet mantong ét glah keu wajéb. Tauhid glah keu wajéb ét ka neuturi Allah. Lam kitab Masail laén geutuléh, "La tasihhul ibadah," ka salah. "Awaluddin ma'rifatullah." Masail laén. Ni meunyoe jameun nyoe na beuet mandum bak mak di rumoh, jinoe hana lé. Ka TPA. Kana ayah na buet, mak na buet, geujok aneuk bak TPA. Sang ureuëng peubuet jameun hana sura, geubaca mantong lagée nyan, "Awaluddin ma'rifatullah." Geuboh makna, tugas utama dalam agama geutanyoe adalah mengenal Allah. Meunyoe jinoe jeuet tapleueh bacut. Makrifah nyang geutuléh hinan kon makrifah istilah tasawuf. Meunyoe dalam istilah tasawuf, makrifah adalah derajat yang paling tinggi daripada hamba Allah nyang ka deuh geukalon Allah ngon mata até. Meunyoe nyan surah, maté teuh bak tabeuet masail nyan. Turi Allah harus mengarah kepada tingkat makrifah. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Nyoe makrifah istilah tasawuf. Hanjeuet tapeubuet ureuëng beutrok keunan. Pajan masa trok ureuëng bak tingkat makrifah, dia beramal. Selain amalan wajib, amalan sunat yang sehingga gerak-gerik geuhnyan ka geuatô lé Allah. Na hadis qudsi, "Senantiasa hamba Lôn dipeutoe droe keupada Lôn deungon amalan sunat hingga nalah jaroe jih itu Lôn, babah jih itu Lôn." Nyan pih meunyoe salah surah jeuet kafé teuh inan. Makna jih, seluruh gerak hamba nyang ka mendekatkan diri dengan amalan sunat kepada Allah geuatô langsung oleh Allah. Han lé roh kepada kejahatan dan maksiat. Nyan ureuëng nyang lagée nyan, até bersih. Até nyang bersih nyan teumbus kepada Lauh Mahfuz, teumbus kepada zat Allah. Deuh geukalon ngon até. Nan tuoh keumalon ngon até. Ci bayang kamar tidur masing-masing jinoe. Deuh kan? Nyang keu lagée nyan. Ureuëng nyang ka trok tingkat makrifah, deuh peue nyang na bak Lauh Mahfuz. Geutanyoe gadôh honda. Meunyoe na ureuëng nyang ka trok lagée nyan, tajak tanyong meunyoe geutem peugah, tapi jareueng that geutem peugah. Dan hana peue tajok seudeukah beuleu, teutap han geutem, meunyoe kheun han geutem. Nyan pasti. Beda dengan ureuëng pakai jén. Ureuëng pakai jén geumita ureuëng teumanyong dan geutem peugah. Tapi ingat, haba jén satu yang benar dikombinasi 100 yang sulit. Nyan hinan beda aulia bunoe dengan jin. Jadi, menuju kepada tingkat makrifah bukan hal yang mudah. Makrifah dalam masa ilai bunoe kon nyan makna, tetapi makna mengenal Allah. Kiban takeunal Allah, na teuingat watée ubit uroe jih, kiban geupeurunoe lé mak teuh. Allah na, pat Allah hana meuteumpat. Nyan meunyoe na tatanyong. Meunyoe hana tatu'oh tanyong, kareuna geutanyoe mantong ubit, tamatlah kalimat nyang geupeugah bak geutanyoe, geutanyoe na Allah. Titik, ka sah keu tauhid untuk tahap yang pertama. Tidak perlu meurunoe sampai habéh umu-umu hinan, jak meurunoe buku laén mantong. Saat aneuëk bunoe ka rayeuk, ingin tahu dalil, bék peugah-peugah mantong na Allah, dali teuh, tamah bacut teuk. Allah geutanyoe na, keu dali na Allah, na alam. Nyang kon Allah, alam. Na alam, dali na Allah, titik lom. Tapreh carông bacut teuk. Ka carông bacut teuk, itanyong, na alam nyan dari sisi teuh jeuet keu dali na Allah. Tapleuh lom. Di sisi imkan. Imkan makna jih goh na, santeut na ngon hana. Óh ka na, soe peuna. Jadi, imkan. Alam itu imkan, artinya sesuatu yang mungkin, jeuet na, jeuet hana. Yoh goh na santeut antara na ngon hana. Jinoe ka na, soe peuna? Mita teuk ureuëng peuna. Utoh Ibrahim. Miseue na ureuëng gampông nyan meuutoh, Utoh Ibrahim peugah alam. Hai patéh lé akai teuh. Meunyoe rumoh jeuet. Ha, mita lom, mita lom, sampai meutheun nafa, han tatu'oh jaweueb, di situlah jawaban jih Allah. Nyan salah satu metode makrifah mengenal Allah bacut-bacut, kon tiga ju. Kemudian, lheueh taturi Allah, teukeudi taibadat ka sah. Karena bunoe kan awaluddin ma'rifatullah, tugas utama dalam agama mengenal Allah ka lheueh taturi menurut tingkat geutanyoe. Na watée lom lagée musém nyoe ka ipeugah Allah di ateueh langét, nyan beujeuet tajaweueb. Allah di ateueh langét, dipakai ayat Quran lom. "Innallaha 'alal 'arsyis tawa." Allah di ateueh langét geupiôh hék meuwèk-wèk gaki peugah. Nyan beujeuet tatulak, nyan ka peurlu lom mita dalil nyang kon lagée ureuëng nyan peugah. Nyang beutôi Allah ada, Allah tidak mempunyai tempat. Jadi, peureulée ilmu nyang laén, lheueh taturi Allah, peureulée ilmu fikih. Dalam ilmu fikih geupeugah tata cara beribadat, bermuamalat, bermunakahat, berjinayat. Peuet boh fungsi ilmu fikih. Ibadat ada syarat. Geupeurunoe tanyoe inan teuh syarat. Lagée seumayang beuna ie seumayang, beuna tôb aurat, beuna meuhadab kiblat. Geupeugah nyang bateue, geupeugah rukon. Kana tauhid, kana fikih, ka tatu'oh cara beribadat, teuh nyang sah, teuh nyang bateue. Ibadat nyang kana peureulée pageue bak surah tanaman. Tanoh kana tauhid, tanaman kana fikih, peureulée pageue bék binasa tanaman. Amalan nyang ka geutanyoe keureujakan peureulée tapageue deungon ilmu tasawuf. Tasawuf geujelaskan teuh sifeuet nyang hana gét dalam até, teuh sifeuet nyang gét. Tugas geutanyoe lheueh tabeuet nyang hana gét nyan, usahakan untuk pinah, isi deungon sifeuet nyang gét, selesai masalah. Untuk ke depan, geutanyoe galak bék beuet lé. Asingkan diri, uzlah kheun, beribadat kepada Allah, nyang peureulée, nyang sunat, macam-macam peue nyang ka jeuet teugunoe watée tabeuet, hana tamah iéleumé lé. Nyan satu golongan geukheun abid dalam bahasa Arab. Na saboh keulompok teuk, gobnyan hai pike jak urot-urot bong sabah. Hai pike meunyoe duek meuratéb sabe hai. Galak gobnyan lheueh tabeuet beujeuet taseumeubeuet. Ini kelompok kedua. Hana piôh beuet. Dan saat gobnyan ka seumeubeuet pih hana piôh seumeubeuet. Sesuai dengan amanah Abon di Mesjid Raya Jameun, kah nyoe seulama udeb beuet seumeubeuet. Seulama na pat beuet-beuet ju, karena hana piôh kan beuet, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Hana piôh. Nyan namanya beuet hana piôh. Nyoe nyang bék konsep nyoe lheueh malam nyoe piôh laju nyan hasé. Dan bék na konsep meunyoe kon Abu kamoe hana meubeuet keumah lom. Yang namanya ilmu, siapa saja yang menyampaikan. Alai hadih, alai peue, "Khudzil ilma walau kana fi famil bahaim." Yang namanya ilmu, silakan ambil walaupun keluar dari mulut binatang. Alumni geutanyoe, alumni dayah laén nyang ka tapersiapkan sebagai tenaga pengajar cukup ramé. Cuma, droeneuh buleuen nyoe ka trok malam nyoe. Bék tunggée-tunggée lé ukeue. Bék na sistem hana peuleueh-peuleueh, kamoe ba Abu sabe. Fihi keumah teuh. Mati. Jadi, le ureuëng nyoe laén nyang ka muncul, baik cara seumeubeuet, baik cara tausiah, macam model na. Tinggai piléh. Galak nyang panyang ôk, nyang palét seureuban, na. Oke. Galak nyang peugah haba lucu, pih na cit. Galak nyang saleh, hana eu-eu ateueh ureuëng, baca kitab keudroe. Nah, jadi droen tinggal piléh. Tanyong bak Ketua Tastafi Aceh Besar, neumita teungku keu kamoe nyang lucu. Nyan, nan teuh. Jadi yang penting minal mahdi ilal lahdi itu tidak ada batas. Selalu dalam menuntut ilmu sesuai dengan amanah Abon, beuet seumeubeuet. Nyan keulompok nyoe hana piôh. Seulama na pat beuet, geubeuet, seulama na ureuëng tem beuet, geuseumeubeuet. Rupanya, nyoe asoe kitab Ihya baroe. Al-murid as-salik tariqil akhirah kon hanya abid, termasuk alim. Ilôn barokon susah lôn. Hana roh lam abid, ilôn meuratéb beu teungeut ju. Meunyoe geuyue seumeubeuet, nyoe ka teuga lôn, bunoe sakét lôn. Karena doa lôn masa di keu Ka'bah jameun, "Ya Allah, meunyoe lôn na manfaat untuk umat, neubi umu beupanyang." Nyoe ka 74. 11 thon ka bonus. Berarti hanjeuet pré lôn seumeubeuet, tapi bék neukuran sabe pih keumah lôn. Seumeubeuet mudi di mantong. Tacetak kader, kader nyan akan berkembang untuk umat cit. Bék neukira meunyoe hana trok bunoe ka piôh hana. Di mudi rutin poh 6 setengah, setengah dua, 8. Enteuk ka u luwa, na di Samalanga uroe Rabu, na di Bireuen uroe Sabtu, na di Meurudu uroe Hamé. Le pengajian nyang teuisi jinoe bacut-bacut ka teuculok igoe trét, teukirém pengganti. Nyoe di Masjid Raya ka lhée goe gantoe, nyan mungkin jak sigoe. Karena na laporan, nyoe tagantoe kureueng-kureueng. Nyoe sinoe bék lagée nyan singoh, watée na pengajian, teukeudi geugantoe guru, neujak aju. Dan neupeujra guru nyan, neutanyong nyang bék-bék ék geujaweueb. Bék cot that jak gantoe-gantoe guru bunoe. Pertanyaan disiapkan di rumoh. Bèk trok keunoe neupike, oh, nyoe ka geuyue teumanyong, peue tatanyong, bèk meunan, nisiapkan di rumoh. Trok keunoe tinggai nijok keureutah jeuet, leubeh mudah, adakala melalui HP, WA, adakala langsung. Jadi, nyan keulompok keudua. Ditamong dalam as-salik tariqil akhirah. Lôn pike hana rôh. Nyan muta'allim masuk dalam as-salik li tariqil akhirah. Geukira ureueng nyang mempergunakan hidup dunia nyang manfaat jih untuk akhirat, sesuai ad-dunya mazra'atul akhirah. Oleh nyan, ka ureueng meukat. Ureueng meukat masuk dalam salik tariqil akhirah. Hai lôn ingat lé nam, teurakhir utoe. Nyoe nyang cukup lucu lom. Teurakhir, geukira ureueng nyang tamong dalam menempuh tariq akhirat, ureueng mempergunakan kehidupan dunia untuk pahala uroe akhirat, utoe. Nyan tapi gohlom teubaca secara menyeluruh, karena na tafsil, kiban ureueng beuet, kiban teungku, kiban ureueng meukat, kiban utoe, geukira ureueng nyang menempuh jalan akhirat. Nyan keulompok nyang keudua. Abid ka sagoe-sagoe ureueng nyang seumeubeuet laén lom. Tapi ingat, Rasulullah geupeugah, "Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum." Keulebihan ureueng berilmu, ureueng berilmu nyoe keulompok keudua bunoe, nyang lheueh geubeuet fardhu ain geubeuet lom, geubeuet lom sampai jeuet geuajari ureueng laén. Keulebihan ureueng nyan deungon ureueng nyang jak ibadat bunoe lagèe keulebihan lôn kheun Nabi deungon para sahabat nyang paleng reundah. Jiôh that. Karena ureueng abid hana faedah keu gob gobnyan. Lam guha, Pak, geuibadat. 4 thon, 5 thon geuwoe gampông ka keuramat. Paleng-paleng geurajah ie. Jak tueng beureukat, yue peucicab aneuk. Nyan bak lôn pih ka na inoe. Cukôp jra lôn, maka malam nyoe hana lôn sôk bajèe nyang gèt abéh turi. Nyang bunoe kan na nyang hana turi lôn, teuh abu, teuh abu. Na ureueng nyoe pih meunyoe hana rida lôn ka rhot mandum. Rhot keudroe rida, abu hana meurida. Meunyoe na rida dari teumpat pajoh bu keunoe han trok, ureueng mumat jaroe lé, com jaroe. Nyan ka trok nyang mé aneuk, gusok ulèe aneuk. Teungoh tagusok ulèe aneuk ka ipinah keupiah jih, gusok ulèe lôn lom. Aneuk nyan foto lom. Subhanallah. Keumah kamoe teungku lagèe nyan. Foto lucu lom. Na limong ni, foto bak limong. Lihat ka sidroe. Padahai kan jeuet takoh inan. Bak foto nyan jeuet takoh. Tadong beujareueng lucu. Jeuet takoh. Soe tinggai-tinggai inan. Subhanallah. Na pernah di Sunway, Malaysia. Seumeubeuet lagèe nyan. Lheueh seumeubeuet, dipeuphon teuk sidroe yue rajah ie, akhirnya 250 boh kaca ie rajah. Pakon han phon kon, keupeue saboh-saboh. Dak meunih meupakat ju, nyoe tayue rajah ie bak bu meunang ka mita ju ie keunoe ka peuduek inan, 30 ka habéh. Lagèe pernah ureueng cerita bak Abu Kuta. Abu Kuta na kulah dalam saboh, ka lheueh geurajah peugah. Jadi ureueng watèe yue rajah ie bak Abu neucok ju, jicok ie lam kulah, tapi mé bak Abu yue rajah lom. Lheueh geurajah ie hana geuculok jaroe, yue culok lom. Ilôn wahai keu teungku lagèe nyan. Hai, dege deuh. Teungoh musibah nyan teuregen. Ya. Nyan bak ujong kan rak teumarot tanyoe kalon rem. Biasa lagèe nyan bak ujong nyan keuneuk marot baju ilèe. Nyan posisi ureueng berilmu dengan ureueng abid. Tetap leubeh ureueng berilmu karena meunyoe istilah geutanyoe beuet PA mutaaddi. Nampung PA mutaaddi, ileumèe geuh nyan faedah bagi ureueng laén. Ureueng abid Meunyoe na geutreun lom, ladôm kadang-kadang hana geutreun lé, ka jeuet keu aulia, ka jeuet keu kutub ideh, ka mangat ideh. Teukeudi geuwoe lom, na tom neudeungoe Abu Wailah. Na kan? Nyan tanyoe takira aju gobnyan ka aulia, na cit ureuëng peugah kon ureuëng pungo. Kok paléh ureuëng tanyoe. Pane aulia nyan ureuëng pungo? Ilôn lôn baca dalam kitab nyang namanya aulia cit hana meuhi aulia. Meuhi ureuëng pungo. Pakon? Bék gadoh gobnyan ngon geutanyoe. Ban takalon pakaian compang-camping, han trok até rajah ie. Han trok até tacom jaroe ureuëng pungo, pun tacom jaroe teuma. Nyan lam kitab geupeugah. Jadi, ureuëng geutanyoe na nyang langsong ikheun, pane aulia nyan ureuëng pungo. Padahai takhalluk berperangai ureuëng nyang ka trok deurajat aulia han jeuet meuhi aulia dalam kalangan masyarakat. Gadoh hak geuteumé badan. Nyan ban keulebihan ilmu deungon abid. Ureuëng ibadat rendah, sahabat nyang paleng rendah, ureuëng berilmu saban deungon keulebihan Nabi. Maka geukheun lam hadis, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama adalah penerima warisan daripada Nabi, tetapi bukan harta, hanya ilmu. Di posisi ureuëng além geuteurimong pusaka ilmu daripada Nabi, Nabi ilmu geukeumbangkan, ulama pun harus keumbangkan ilmu. Cuma sistem dakwah Nabi hana khurut. Nyan khurut lheueh pane teuka. Ilôn pernah lôn jaweueb. Santri lôn meuribée, alumni pun meuribée. Ureuëng nyoe geuwoe u gampông geuseumeubeuet, itulah khurut. Kon khurut, mungkin ureuëng nyan khurut geuteuseureh, kharaja yakhruju khurujan. Jadi harus menggerak langkah dari satu bangunan keluar bangunan tersebut, baru kharaja yakhruju khurujan. Meunyoe bak kamoe kon khurut, artinya keluar dari satu desa ke desa yang lain menyampaikan dakwah, pengembangan ilmu. Hana musti. Nyoe jinoe mantong, nyoe ata nyoe, nyoe ata nyoe. Ban saboh donya jideungoe lôn seumeubeuet malam nyoe. Keupeue khurut lom? Nyan bék-bék dok na. Na cit ureuëng geutanyoe cepat that terpengaruh, didasari oleh kejahilan. Dasar hana ilmu, geupike nyan ibadat. Nah, jak teuk khurut. Na aneuk miet nyang ka khurut-khurut watée nyan, ka meuseureuban, jih lewat SMP lé mantong, jijak u Mudi. Kiban lôn neuk peuubat, meunyoe lôn peugah nyan kon hai deungoe, kareuna ka treb that. Ijak u kantô lôn peugah bacut-bacut, bacut-bacut, trok bak tingkat saat nyoe. Khurut nyang taartikan lé geutanyoe nyang kon keulompok ureuëng nyan adalah pengembangan ilmu. Maksudnya melalui adanya ya, bahasa bodohnya ureuëng deungoe. Ya, jadi na saboh masa jameun lôn peugah, nyoe ukeue lôn hana payah lôn jak seumeubeuet lé, lôn éh-éh mantong kantô jok droeneuh jeuet neubeuet bak lôn. Ha, ka trok. Nyoe ukeue bék pike lé undang lôn keunoe. Meunyoe ka meuheuet, lôn pasang Zoom idéh lam kama, sira lom éh lôn seumeubeuet, droeneuh peuduek TV nyang beurayeuk inoe, neunonton mantong. Jeuet meunan. Manfaatkan teknologi modern nyoe. Bék tanyoe nyan ata kafé geupeue nyang keuma. Di Mudi, uroe Rabu, lôn seumeubeuet bak Al-Bakri, nyan ban saboh donya, Zoom, ka na di Mudi. Tinggai droeneuh meunyoe meuheuet neubeuet bak lôn uroe Rabu, lakée link lé kheun. Ya. Password link, na link. Malaya diterima, Norway, pat na nyang alumni di Amerika. Trok di Amerika, pernah lôn telepon di Amerika. Kamoe meu'ah, izin Abu, kamoe ikut beuet sabe uroe Rabu nyan, berarti pulang. Nyan kan khurut dengan arti yang lebih luas, pengembangan ilmu. Tidak mesti kita keluar dari satu desa ke desa yang lain tajak seumeubeuet. Dan nyang gura, na nyang jak tanyong nyoe rumoh. ureuëng Islam nyoe, meunyoe nyoe neujak meulasah seumayang beurjamaah. Berarti nan lam dugaan ureuëng nyan ureuëng kafé tu. Ata nyang teuk na ureuëng Islam. Nyan ban sekilas tentang kelebihan ilmu. Jadi geutanyoe wajib menuntut ilmu nyang fardhu ain, kemudian ingin hana tabeuet lé beu taseumeubeuet, tempuh jalan abid beribadat, ingin mengembangkan ilmu, tempuh jalan meurunoe sampai jeuet keu tingkat seumeubeuet, mufti dan sebagainya. Inoe mantong dilanjutkan dengan sesi tanya jawab. Baik, terima kasih kita ucapkan kepada Abu yang telah memberikan penjelasan terhadap tiga kategori ilmu. Yang pertama ilmu tauhid, juga tadi telah Abu singgung, telah menjelaskan ilmu fiqah, begitu pentingnya, juga tadi Abu telah menyinggungnya. Begitu juga dengan pemaparan tentang ilmu tasawuf, walaupun cuma sebentar tadi Abu sampaikan. Saya yakin bahwa penyampaian Abu itu sudah bisa kita serap, kaji, dan memang bisa kita pahami karena dengan bahasa yang mudah disampaikan oleh Abu. Artinya, lhèe boh ileumèe nyoe tetap wajib ya. Jadi, peugah lé ulama, meunyoe hana tem beuet ileumèe tauhid, salah tamarit di tauhid, meunyoe hana tem beuet ileumèe fiqah, roh tajulok lam babah bangke-bangke, meunyoe hana tem beuet ileumèe tasawuf, gadoh lam ragoe putroe hati. Maka, meunurot apa boh penjelasan Abu, termasuk yang pertama sekali, ke depannya, apabila pengajian tasawuf dilaksanakan, maka beumeusambung dengan zikir. Beumeusambung dengan zikir. Yang kedua juga, pengajian nyoe harus berlanjut, bukan mesti Abu yang mengisi pengajian, karena dia cukup jai alumni-alumni pesantren yang telah diberikan izin untuk menyampaikan ilmu di mana saja. Oh, peureulèe nyang doktor, doktor pun ka na juga dihasilkan oleh dayah. Begitu juga peureulèe kadang pimpinan dayah, juga telah ada para alumni yang mungkin telah bertebaran di daerah Banda Aceh dan Aceh Raya. Dan juga untuk mengisi acara selanjutnya, sambil geutanyoe lagi iktikaf dalam rumoh Allah nyoe, mari kita lakèe kepada Bapak Adnani sejenak untuk bacakan selawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada Bapak Adnani, sallallahu alaihi wasallam. من أنا، من أنا، من أنا لولاكم؟ كيف ما حبكم؟ كيف ما أرواكم؟ من أنا، من أنا. فما أهواكم. من أنا، من أنا، من أنا لولاكم، كيف ما حبكم. Kita rindu kepada guru. Selanjutnya kita memasuki kepada sesi tanya jawab. Sebagaimana yang saya sampaikan tadi, maupun awali saja dengan tanya jawab yang na melalui pertanyaan lewat nomor kontak bantuan. Itu memang memungkinkan habéh tabaca pertanyaan, tabaca sesuai dengan. Namun nantinya apabila tidak mencukupi waktu, insya Allah pertanyaan itu akan dijawab oleh guru-guru kita yang lain pada pengajian mungkin di lain waktu. Yang pertama sekali, Assalamualaikum Abu yang kami hormati. Kami para anak muda yang alhamdulillah sudah digerakkan oleh Allah untuk menuju ke majlis ilmu. Tetapi kami sering timbul rasa untuk kembali ingin bermaksiat, contoh kepingin berpacaran dan lain-lain. Bagaimana cara untuk melawan hal tersebut, Abu? Yang kedua, bagaimanakah cara menjaga pandangan, baik pandangan mata juga hati ketika di luar rumah atau ketika bermain media sosial? Kita lanjutkan pertanyaan yang ketiga, Bu. Apakah boleh, Abu, menggunakan uang masjid yang bersumber dari sedekah, celengan, untuk dibelikan beras yang diberikan kepada fakir miskin atau mengganti sandal jamaah yang hilang di masjid? Apakah boleh, Abu, kita menggunakan uang masjid yang bersumber dari sedekah celengan untuk dibelikan beras yang kemudian beras itu diberikan kepada fakir miskin atau mengganti sandal jamaah yang hilang di masjid? Mungkin kita pada yang belum dijawab pertanyaan, untuk yang hotel ini belum. Karena hari ini memberikan kepada yang ingin bertanya langsung serta Abu menjawab pertanyaan nanti. Baik, baik, silakan. Terima kasih. Watée kembali geutanyoe kepada jalan yang benar, sering terulang lom kepada maksiat. Solusi ataupun cara, geutanyoe ka geupeugah lé Rasulullah, "Kullu bani Adam khatta'un illa tawwabun." Seluruh kita yang namanya manusia selain Rasulullah, masing-masing punya kesalahan. Dan sebaik-baik orang salah yang siap untuk bertobat. Meunyoe geutanyoe nyang kon rasul, meunyoe rasul wajib ismah. Arti wajib, hanjeuet han. Yang namanya rasul itu tidak berdosa. Kalaupun dia berdosa, berarti dia kon rasul, rasulan. Kon ruslan, rasul, rasulan, bayang-bayangan, selangkot. Tanyoe karena geucab lé rasul bunoe ureuëng nyang bersalah. Dalam agama geutanyoe, setiap salah geubuka pintoe untuk bertobat. Hana geubiarkan lé agama geutanyoe saat geutanyoe bersalah, ya terus dalam keadaan bersalah. Titik, hana. Geubuka kebebasan geutanyoe untuk menebus dosa yang telah ada, yang geuistilah geuistilahkan dengan taubat. Nyoe hinoe tanyoe peulajari apa itu taubat. Taubat nyang peurtama, meunyoe mantong teungoh tapeubuet desya, tinggalkan. Meunyoe hana lé teungoh tapeubuet ka tapiôh, berarti syarat nyang pertama telah gugur dengan sendirinya. Masuk kepada syarat yang kedua, menyesal. Beuna lam até teuh desya nyang ka lheueh tapeubuet nyan karena satu kesalahan dan marah Allah, menyesal. Geutuléh dalam kitab, "Étna tasesali desya nyang ka lheueh tapeubuet watée geutanyoe beurtobat." Geutanyoe na silop. Hana tasôk meukeulheueh peumpeueng kaca. Ci bayangkan, pakriban lam ulée teuh. Teulah hana tasôk silop. Nyan dub mantong teulah menyesal, telah berbuat dosa karena syarat yang kedua. Syarat nyang keulhée, cita-cita tidak akan kembali lagi. Mudah kan? Bak tapeugah. Bak tapeubuet, terserah anda masing-masing. Teungoh neupeubuet, tinggalkan. Menyesal, cita-cita tidak akan kembali lagi. Nyan meunyoe dosa dengan Allah, tidak ada sangkut pautnya dengan manusia. Tetapi, meunyoe dosa nyang geutanyoe keureujakan na meusangkot deungon aneuëk Adam, deungon sesama manusia, tamah saboh teuk syarat lakée izin. Nyang ka bak ujong that, meunyoe tacok ata gob, mantong pulang, hana lé gantoe. Barang hana lé ata gob, tagantoe pih hana ngon gantoe, beubeurani jak lakée idin. Teukeudi buet geutanyoe, meunyoe talakée idin, han jipeuidin lé ureuëng po pihak, na jalur nyang laén lom. Peubuet amal keubaikan, hadiahkan pahala keu ureuëng nyan. Teukeudi uroe akhirat geubuka leumbaran nyan lé Allah, nyoe atra droe kheueh nyang jicok lé jih, tapi nyoe pat amalan keubaikan jih nyang ka jihadiah keu droe kheueh, toh ka piléh. Beurôh icok atra tanyoe. Jadi, han mada 2000 rupiah di SPBU. Inoe kan na ureuëng lakée seudeukah, lah taboh minyeuk, ya. Na péng parkir inan 2000 aju. Han mada ngon nyan. Contoh na lam fikih, jeuet lôn peugah tapi porno bacut. Kiban, meuntén peugah nyan teungku nyan teungku porno, meuntén minum. Lam fikih geutuléh, nyoe keuh perbandingan, dumna tameuseudeukah untuk tôb keusalahan bunoe, karena na hadis kan, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Periringkan, perikutkan amalan kejahatan dengan amalan kebaikan yang sanggup dihapus oleh amalan kebaikan akan kejahatan. Nyan hadis rincian jih dalam fikih. Jeuet lôn peugah nyoe porno bacut. Roh ata lam keuleumbu. Jeuet jaweueb aju, maha na lôn peugah. Nyoe ka na idin, bék peugah-peugah salah lôn tu. Huköm meuseutubôh deungon ureuëng inong saat menstruasi haram, dosa besar. Meunyoe di permulaan darah, hari pertama, kedua, dan ketiga, untuk tôb dosa 1 dinar sedekah. 1 dinar 4,8 reutôh, ya? Gram, pu gram, pu grum, ya. 4,8. Simanyam siteungoh, ya. Ha, dum nan payah meuseudekah. Meunyoe di akhir darah, peuet, limong, nam, hinan teujadi meuseutubôh siteungoh dinar. Nyang keu perbandingan mantong, dumnan dosa, dumnan tebusan. Jadi, hasanah nyang geutanyoe kerjakan untuk menghapus, menghilangkan dosa nyang tamhuha, nyang itu contoh nyang keusiak nyoe. Berarti meunyoe ka tapeubuet keujahatan, dumna tameuseudeukah nyang itu keujahatan nyan, bandingan lagée nyan. Berarti meunyoe 2.000 padum goe meuseudeukah payah. Padum goe tadong bak nyan, bak Simpang Limong mantong. Ka ilét lé Bumda. Nyan kira-kira sekedar bayangan mantong. Jadi, meuriwang kepada dosa lom, itu kejahatan baru. Tidak terganggu tobat yang sudah ada. Bék susah lé tanyoe, ka roh meubuet lom dosa, leubeh-leubeh bunoe anak muda, lôn ka awai. Bék pike pan lahé bak ma lôn lagée nyoe ju. Ka awai, na cit buet-buet nyang salah. Jadi, kon droeneuh mantong, kamoe nyang ka tuha na salah tiep uroe jih. Tapi ingat, setelah geutanyoe tobat deungon syarat lagée bunoe, teukeudi meuriwang lom dosa nyang baru, tidak mengganggu tobat yang sudah ada. Perlu kepada tobat yang lain. Meunyoe kamoe phom cara tobat, bunoe hana susah lé. Cuma penjelasan lôn tentang masalah tobat, na nyang ka berbuat tangan-tangan jahil di YouTube. Direuleuh penjelasan lôn lagée saat nyoe, meunyoe na hak aneuk Adam tamah satu syarat. Dili nyang likot syarat tobat deungon hak aneuk Adam lakée idin tinggai. Tinggalkan dosa, menyesal, cita-cita tidak kembali lagi, nyan hana lé ka jampoh. Jadi sangat mudah tobat. Na dosa ngon aneuk Adam, lakée idin mantong. Nyan buet tangan-tangan jahil. Lôn amanahkan, meunyoe droeneuh neuneuk beuet bak lôn, neubeuet bak ureuëng laén pih jeuet ilée beumuphom kiban nyang seubeunarnya, barô jeuet neubuka YouTube. Karena YouTube jinoe hana lé amanah. Ka dikeureuja oleh lawan-lawan nyang ingin memburuk-burukkan lôn dirobah. Nyan pernah lôn deungoe keudroe. Dan na saboh teuk, na ureuëng lé inoe ka meuteungku pih, berarti ureuëng hana ikira teungku lé ureuëng nyan. Ureuëng jeuet cit hana ikheun bui, meunyoe ikheun bui kan that cit kan. Na ureuëng nyang beurani jinoe geukheun keumbali keupada Al-Quran, ayat dan hadis sesat. Nyang ka ikoh cit. Lôn nyang peugah nyan. Maksud lôn nyang kon ureuëng nyang sanggob mempelajari ayat dan hadis. Nyang sanggob mempelajari ayat dan hadis untuk geusut huköm mujtahid mutlak. Meunyoe ureuëng laén geuriwang bak ayat dan hadis, sesat. Padum peue ka ibeuh. Nyan nyang asli penjelasan lôn. Bagi ureuëng nyang han sanggob, keudali teuh, 'oh ban ditinggai fikih dalam mazhab masing-masing, kembali kepada ayat dan hadis, tacok contoh saboh mantong. Ayat 60 surat Taubat, na hinan kalimat sabilullah. Jiboh makna sabilul khairi, sesat. Sabilul khairi tamong mandum, asai jalan kebaikan, jeuet peugét tutue, jeuet peugét peue-peue nyang na, nyang geudong-geudong nyang manfaat untuk masyarakat. Sedangkan nyang maksud hinan ghuzah, sukarelawan untuk perang kafé hana gaji. Nyang keunan geujok. Oh, hana ureuëng lé jinoe, ka keuh hana. Kan hana geuyue peuna ureuëng watée taboh zakeuet, geuyue peuna seunef kan hana. Wa ila man yujadu minhum, matan Takrib. Siapa saja yang ada daripada seunef yang lapan. Kembali kepada hadis, contoh sesat. Salla bina, dipahami lé ureuëng nyang kon mujtahid seumayang tarawih lapan. Mujtahid mutlak 20. Sahabat masa Nabi 20, sahabat 20, tabi'in 20, tabi' tabi'in 20, meuribée thon taraweh 20. Uban kana ureuëng carông keumbali keupada hadis, iteubiet lapan, meunentang deungon ijma. Hai. Na ureuëng nyang beungéh kan? Posisi lôn cit ka lagée nyan, adak hana lôn peugah nyan, beungéh ureuëng keu lôn. Pakon beungéh? Karena nyang lôn peugah beutôi. Beutôi meunurot lôn. Meunurot droeneuh, ahli ijtihad kadang hana beutôi, silakan, hana masalah. Nyan peugangan meunyoe di YouTube le that ka diceue, le that ka dibeuh-beuh. Jadi meunyoe droeneuh ka muphom jeuet neubuka YouTube, pat lom Instagram, apa nyang na jih inan. Tapi meunyoe hana dasar, hanjeuet, karena hana lé murni, karena tangan-tangan nyang jahil. Jadi masalah ureuëng muda lheueh berdosa kembali lom berdosa, hana jeuet keu masalah, karena dosa nyang ka lheueh geutobat ka glah ngon Allah, perlu tobat kepada dosa nyang baru. Demikian. Nyang keudua, ureuëng meu'en di media sosial. Han ék geujaga até. Untuk pageue até, tasawuf beukuat. Geutanyoe ka lheueh tapeulajari sifeuet nyang hana gét dalam até meunurot ilmu tasawuf. Nyan mantong tajaga. Ka taturi nyang hana gét, troh pinah, pasoe nyang gét. Jadi tasawuf hana peupanyang that, ék nan mantong asai ék tajaga tapi. Nyoe kon beuet kitab panyang-panyang, até hantom takoreksi diri sendiri. Ria teutap bak that mantong, ujub teutap bak that mantong, dan laén-laén sifeuet até nyang hana gét. Lheueh tapeulajari, tajaga, teuma salah satu metode ahli sufi jaga até nyoe deungon khalut. Jaga até nyoe deungon tawajuh. Jaga até nyoe deungon suluk. Ata nyan jameun tadeungoe Pantai Barat Selatan. Alhamdulillah, ka tapuwoe jinoe. Jadi di Mudi ka na jurusan tarekat Naqsabandi, tapeutulok ureuëng. Cuma gura teuma, ureuëng nyang ka tapeutulok barô trok peulajaran makam muraqabah, geusangka droe gobnyan ka trok tingkat muraqabah, nyoe ka salah lom. Jadi, yang bertugas sebagai pembimbing tarekat harus benar-benar mengerti. Na pernah padum thon nyang ka likot geupeuroh aneuk miet glah lhée. Na dalam bimbingan tarekat geuyue bayangkan tulisan Allah bak até. Kon sabe-sabe nyan tabayangkan tulisan Allah dengan tulisan yang sangat bagus na bak até geutanyoe. Oh, tameuratéb dengan zikir Allah, Allah hana lé tulisan nyan. Dia miet, aneuk miet nyan ka meunan jak peugah bak ureuëng nyoe, "Ilôn ka deuh tulisan Allah bak tamé." Bak tamé, ha? Tulisan Allah. Jadi disalah mengertikan karena ureuëng gohlom trok masa tapeurunoe glah lhée. Karena yang sebenarnya tawajuh dan suluk nyan ureuëng ka lheueh beu-ihya. Teuma pakon Abuya geupeusulok ureuëng inong tuha nyang ék bakong bubena, ék bakong. Keutimbang tinggai rumoh, buleuen puasa, ipeukaru lé cuco. Cuco pih kon saboh dua boh, na padum boh. Geupeusapat lé Abuya bak teumpat sulok, nak bék geuteumeunak, geuceumarô, geucutiek cuco nyoe, jiklik cuco jih, geupeuteunang dalam teumpat sulok dan tawajuh. Kon hakikat sulok dan tawajuh. Meunyoe seubeunarnya sulok dan tawajuh nyan akan céh hinan para aulia. Dumna le ureuëng sulok, dumna le ureuëng tawajuh, teungoh geusulok nyan sagai. Gét, oleh nyan lagée that lom. Gét ureuëng jak haji cit, meuribée ureuëng jak haji, nyang geuwoe lagée that lom. Jadi, jalur ka na, cuma pembimbing masih di jalur yang benar. Meuhan saboh teuk nyang kejadian. Rabitah mursyid na dalam pelajaran suluk, mengingat guru. Lagèe lagu bunoe kan, "Wahai guru kami," nyan lé keu gabeh. Guru beudroe jih, beudroe teungeut. Mungkin lheueh meulagu teungeut ju na. Rabitah mursyid wasilah kepada ingat Allah. Karena nyang hardi, nyang jaga geutanyoe adalah guru, lheueh ibu dan ayah. Kebanyakan lagèe nyang ka hana geupeumalém lé yah teuh. Ada aneuk lôn lagèe nyan cit. Abi Zahrul takheun ka malém geuh, kan bak lôn ibeue. Ku Ibrahim ka meuputôh guru. Jadi, peumalém nyan bukan guru. Hidayah daripada Allah. Guru, mursyid, pembimbing. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Jangankan geutanyoe Nabi, untuk hidayah kepada Abu Thalib, beugeutem kheun la ilaha illallah, geumuhujah Nabi dengan Allah karena kana iman. Bèk malèe aku ngon si Jahai dan si Lahab. Keudeh tingan geuh, malèe ngon. Sabab di awak jih jiseurang habéh-habésan Nabi, gobnyan ka geujak meuiman, geupeutheun ide. Hana hak hidayah pada Nabi dan pada geutanyoe sebagai pembimbing, sebagai guru bak Allah. Hidayah nyang keujeuet hanjeuet geutanyoe. Tapaksa murid beulagèe geutanyoe. Hanjeuet hidayah daripada Allah. Jadi, untuk jaga até geutanyoe meu'en di media sosial, hana beda dengan jaga até di kon media sosial, saban cit. Pertama, beutaturi teuh nyang hana gèt, beutaturi nyang gèt, lheueh nyan berperang geutanyoe menghilangkan nyang hana gèt, taisi dengan nyang gèt. Nyan anjuran daripada ilmu tasawuf. Kemudian pi meuseujid. Nyang ubé buet nyan, 'oh uroe Jumaat, watèe ka hadir jamaah mandum tanyong ilèe, "Droe-droeneuh nyang na tiek péng lam cèlèng nyoe keupeue?" Nyang hinan jawaban kon bak lôn. Meunyoe geujaweueb untuk membantu bangunan masjid, hareuem pakai ho laén. Oi kamoe nyan meukameuti aju ho nyang neupakai, neupakai, ya silakan. Cuma na saboh kaedah nyan ka tatanyong langsung. Kebanyakan ci peugah siat, peue tujuan ureueng tiek péng lam cèlèng? Masjid. Karena cèlèng nyan di masjid. Meunyoe cèlèng nyan geuedarkan di meunasah, ya. Cuma meunyoe bak lôn, hana gèt mita péng lagèe nyan. Karena ureueng geuseumayang sunat, ureueng teungoh geutafakur, geuingat dosa dan sebagainya, ka gru-gru. Ata nyan, na saboh saat jiboh ban. Mungkin na penceramah geupeugah hana gèt meukruk-kruk su keunan. Jiboh ban. Itulah ka teujawab saboh hana lé meukruk-kruk su. Na model lom gampông nyoe na. Peudong drom bak jalan. Theun péng nyan mengganggu jalan, hanjeuet hareuem huköm jih. Saban ngon polisi tidur. Meunyoe neudeungoe surah polisi tidur na lam YouTube, huköm jih hareuem. Karena yang jaga jalan polisi jaga, bukan polisi tidur. Nyoe nak peuribut polisi jaga, ipeugah polisi tidur, bangai. Ya kan? Jadi ureueng peugah polisi tidur bak jalan membantu polisi jaga dan tapi posisi gobnyan tetap bangai. Jangankan polisi tidur nyang bri raya tapeucrup bak jalan, kulét pisang mantong tatiek bak jalan, ci kalon huköm. Hareuem. Jadi jalan talakée bak pemerintah beugeupeugét nak mulus bak tajak, nyan beudôh geutanyoe peugét polisi tidur. Ci neuingat deungon pat posisi geutanyoe ka. Huköm hareuem nyoe jih droe mantong. Ilôk ata lôn peugah, teuntèe han, nyang seunan droe beulagèe nyan. Nyang gét geubri lé Allah, han wéng itangen atau honda bung meusumpom nyan baru beutôi surah lom. Ha, nyan hana beutôi. Ha, demikian. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada Abu yang sungguh sangat mendalam sekali dari penjelasan Abu. Nyoe meuhati lé. Yang pertama sekali, watée faedah. Yang persilang. Cuman nyoe lanjut pertanyaan secara langsung, kebetulan panitia mendapatkan mic yang terbebas kalau, yang untuk kalau, untuk kami membantu. Bukan na yang ingin bertanya langsung, tapi dengan suara yang jelas, yang bisa didengar langsung oleh Abu. Memang mungkin berarti kita berikan kesempatan yang baca kembali. Karena cukup penting pengajian Abu, apalagi Abu juga hati-hati dengan pengajian yang ada di YouTube. Karena sebahagian pengajian Abu ini na nyang kait kelompok. Maka harus profesional dan harus dewasa sekali dalam kita menyimak pengajian-pengajian yang yaitu disiarkan pada YouTube. Jadi nyoe nyang langsung nyoe nyang ingin bertanya, apabila mampu untuk menjelaskan dengan bahasa yang terang, nyoe kami beri kesempatan. Nah, yang ingin bertanya, silakan. Langsung. Maka lagèe Abu Bakar yang depan nyoe, sebelum dia pun siap pengalaman. Petrus nyoe sendiri, Petrus nyoe sendiri, hanya ulôn hantar dari guru, tak pergi. Nyan lanjutkan melalui pertanyaan WA. Disetujui, ya? Benten alasan panitia hanya kesempatan banyak, ya, kalau diuji. Tahu dalam tak ada. Tambah lemah hana persiapkan pertanyaan secara langsung. Cuman karena yang kami lempar melalui WA. Ya, terserah. Langsung pada pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama ulôn Fuad Aulia. Bertanya kepada Abu yang mulia. Pertanyaan jih, Abu, kiban huköm ureueng nyang geuklik seumayang, tetapi na tato nyang ka menyatu deungon tuboh, ka menyatu deungon kulét. Nyang ka jadi kulét, tapi ka menyatu deungon kulét. Kiban huköm geuklik seumayang nyan, sah atau han sah? Nyang nomor dua, kiban huköm ureueng nyang menyembelih, tapi gobnyan hana geukheun bismillah, hana geukheun, apa namanya, ayat-ayat yang berkaitan dengan penyembelihan nyan. Cuma geucok sagai bak miet dan penting untuk malèe. Meunan Abu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sudah ada dua pertanyaan untuk satu orang. Kita berikan untuk satu lagi dan satu pertanyaan saja. Roger. Ada jamaah dari Langsa yang banyak? Silakan. Hadir juga dari Langsa, alhamdulillah. Satu lagi dan satu pertanyaan. Silakan. Tidak ada? Tidak ada, ya? Baik, kita bacakan satu lagi pertanyaan yang baru, ya. Mohon penjelasan, Abu. Kiban huköm peusijuek, Abu? Kadang-kadang kamoe kalon peusijuek nyoe na nyang menyerupai dengan perbuatan di luar agama Islam. Karena agama lain juga ada yang peusijuek. Baik, terima kasih, kita berikan kesempatan kepada Abu untuk menjawab pertanyaan ketiga tadi. Terima kasih. Huköm peugöt tato bak badan hareuem. Apabila nyoe tato asli, sekarang banyak tiruan. Nyoe tato asli kan dilôt trok lam asoe. Nyan meunyoe nyoe pih, nyoe na. Kana ilôn na tom. Dong theun ngon tom, lôn peugah keu gob nyang tom. Tetapi, bila taneuk pinah, han mungken lé, kana ka ilôp lam asoe. Wudhu dan manoe sah. Tetapi perbuatan nyang ka geubri huköm hareuem hana gadoh-gadoh. Karena untuk tobat payah pinah. Karena bunoe penjelasan tobat, meunyoe sedang berbuat dosa, tinggalkan. Nyan hanjeuet tatinggalkan. Cuma geubri kemudahan mantong lé agama geutanyoe, wudhu manoe geutanyoe sah. Meunan cit mandum sunat hari raya, hari Asyura dan sebagainya, sah. Karena meunyoe tapinah timbul mudarat nyang laén, payah sép. Payah sép asoe teuntang nyan lagée tasép bom blam. Agama geutanyoe tidak membolehkan peumudarat droe. Karena hadis la dharar wa la dhirar. Nyoe ka trok. Ka trok peunyakét. Nyoe peunyakét lôn inoe nyang lagée nyoe. Lôn peugah haba, akhirnya paro dan akhirnya gadôh. Namun doa mantong bék sampai gadôh. Nah, jeuet talanjutkan. Nyan mantong huköm. Teukeujot kan? Nyang mangat até droeneuh lôn peugah hareuem sampai maté laju, hana sah manoe, hana sah seumayang. Huköm hanjeuet, huköm na garis tersendiri. Huköm hanjeuet tapike ngon ulée. Al-mu'min ya'khudhud dina an rabbih la an ra'yih. Orang beriman hukum daripada Allah. Allah ke Nabi, Nabi kepada para ulama, para sahabat, para ulama, kiban nyang geupeugah lé Allah meunan hukum, walaupun ulée geutanyoe han teurimong. Meunyoe nyang peucocok ngon ulée mantong nyan di luar Ahlus Sunnah, Mu'tazilah. Ureuëng nyan huköm Allah geupeucocok ngon ulée ilée, iteurimong lé ulée baru sah huköm Allah. Salah. Itanyoe jitueng han itueng huköm lagée jak droe. Nyang ubé buet, sampôh sipatu, kana bab lam fikih. Aurat geusampôh. Rot ateueh. Nyang kuto rot yup. Nyan saban that lagée ureuëng geubloe kupiah han lôt, geutarah ulée nak lôt. Jadi ureuëng nyang hana siap menerima hukum Allah karena tidak cocok dengan logika, ureuëng plah ulée watée han lôt kupiah, tarah gaki kon rhah, tarah peuet gaki watée han lôt sipatu. Nyan nilai phon. Jadi, tato huköm nyang kana peugét hareuem, tetapi untuk tapinah mudarat payah tasek asoe-asoe, ka kheueh geumaafkan untuk sah manoe dan sah wudhu. Kemudian seumusi, ya. Sang sunat keu bismillah, ya. Kon syarat, nyang syarat seumusi putôh maréh dan halkum. Kheun bismillah hanya sunat. Tapi na bacut. Watée geusie, bismillah hana geukheun, geusie karena diyue lé jén. Na muphom yue lé jén? Na ureuëng ingin beunampak gobnyan bak manusia keuramat. Karena ka hék geubeuet dari dayah keu dayah, han item keuramat. Karena memang di dayah hana ilmu nyang bisa keuramat ureuëng. Jangankan keuramat, meukeubah han. Lôn seundiri geudidik lé Abon jameun hanjeuet le amalan nyang kon beuet seumeubeuet. Lôn ingin that beujeuet lôn jak ateueh laôt, jak u haji hana payah bayeue tiket kapai. Na doa Hizbul Bahar. Hizbul Bahar itu tentara laut, hana pakai jalu, hana pakai kapai. Kana tarekat bak Abu Kuta na, bak Abu Panton almarhum pih na. Geuteupeue lé Abon. Geuhôi laju. Hai, nyang macam-macam beuh. Lôn deungoe ka jak cok tarekat nyoe, tarekat jih. Meunyoe peureulée amai tarekat, piôh beuet mantong. Na contoh, Teungku Meukik. Di dayah kamoe na Teungku Meukik, ayah Teungku Royani nyang ban meuninggai mantong di Malaysia. Gobnyan geubeuet bak masa Teungku Abi ka. Tapi matan takrib han jeuet. Lôn kalon teuk lheueh seumayang, geuma amai. Macam iéleumé na bak gobnyan. Jadi, han item meusapat doa keubai deungon malém. Maka geudeuet. Jadi, ureuëng jak mita keuramat, bék jak bak dayah. Hana keuramat. Meunyoe kurab na. Kamoe jak beuet mandum, mandum kurab. Hai manoe ie krueng? Ka muphom jih, ie krueng. Ôn linggang ubat watée nyan, ngon bloe salak hana péng. Nyan na ureuëng maté hana péng laju. Jadi, geujak mita teuk bak jén. Ureuëng nyang amai jén bisa teujadi bak gobnyan amrun khariqun lil adah, sesuatu yang tidak secara biasa. Keureutah jeuet keu péng. Lheueh taseumayang na péng di musala. Itu bisa dikerja oleh jin. Tapi ngon keuramat gohlom teuntée na keuramat nyan. Hingga na di dayah Mudi, ureuëng geubeuet ka muploh thon, lam até gobnyan beutampil beda deungon ureuëng laén. Geujak teuk bak ureuëng meujén, geujak tueng iéleumé ureuëng meujén. Sampai lahé keuramat bagi gobnyan lheueh geuseumayang na péng diyueb sajadah. Nyan kon keuramat. Péng dipeuduek lé jén kareuna gobnyan ka geupuja jén. Keumbali keupada sie manok bunoe, ureuëng lagée nyan kadang harôh geusie manok itam kareuna jén dan harôh geujieb darah manok itam. Meuhan-han dipeutrok lé lagée gobnyan. Ureuëng puja jén musti geukeureujakan lagée heuet jén, meuhan han ipeutrok heuet gobnyan. Sampai-sampai nyoe na nyang peurunoe bacut lom, beugeumeuseutubôh ngon aneuëk gandong. Nyan cukôp gét peutimang lé jén. Pat posisi geutanyoe kah? Jadi meunyoe mita keuramat di dayah, hana. Karena antara keuramat dengan belajar ilmu-ilmu tasawuf nyan jareueng na. Lheueh Abuya Muda Wali jareueng na nyang meusapat antara pangkat aulia ataupun saleh dengan alim. Ya, bak Abuya dong pun na. Takalon teuk murid nyang teubiet dari Darussalam Labuhan Haji nyang peuturot rot sulok hana ureuëng beuet. Nyang peutimang beuet hana ureuëng sulok. Maka ilôn berkeinginan peusapat, kon ingin lôn beuna dua peue, lôn peusapat keu ureuëng jak beuet beuna sulok nak geutuoh mantong. Tapi teujadilah hal nyang peugah, lôn peugah bunoe. Peulajaran muraqabah geupike gobnyan ka trok makam muraqabah. Kata akhé dia. Karena lôn bangai awai, kiban sebenarnya inti daripada sulok. Oh, lôn tanyong bak ureuëng nyang ka jak, rahasia, han jipeugah-peugah, ka paloe lom. Oh, bah lôn tamong lôn keunoe dalam, nyang rahasia saat geutanyoe meurumpok nur daripada zikir, ka jiék deurajat geutanyoe ka trok, nyan han jeuet peugah bak ngon. Meunyoe jeuet peugah bak gurée, meunyoe peugah bak ngon ikheun laju, "Uman, ilôn ka trok, ilôn gohlom," ka jeuet piôh laju. Piôh nyan akibat nyang hana gét. Maka di dayah hana geubuka jurusan ilmu laduni. Na tom deungoe? Lam Bajuri dalam nyang ka na nyan. Ilmu dua, muktasab dan laduni. Hana saboh pesantren nyang geubuka ilmu laduni. Pakon? Ilmu laduni diperoleh melalui peule ibadat, kon belajar. Hana prodi, hana prodi ilmu laduni. Beule ibadat, jiék makam lagée lôn cerita bunoe keupada makam makrifah meurumpok ilmu laduni. Jipeungeut lé jén geupeugah inan. Ka 2 thon ureuëng geutuntut ilmu laduni, dijak syaitan nyang geupike gobnyan malaikat. Ka jeuet neupiôh. Ka trok droeneuh. Geupiôh teuk, han lé trok. Nyoe bahaya ilmu laduni. Maka ureuëng nyang meurumpok ilmu laduni, kon ilmu laduni nyan keu tujuan. Tujuan gobnyan taqarrub ilallah. Peutrok droe keupada Allah, mendapat ridha dan kasih sayang Allah. Meunyoe nyan ka teuteumé, laén tab'an diikot keudroe. Lagée sesama manusia mantong. Meunyoe ingin geutanyoe geugaséh, geubri péng, geubi bu lé sidroe ureuëng, bék bu talakée, bék kasih sayang talakée, tapeubuet buet nyang seunang até gobnyan. Nyan laén hana payah lakée. Lagée ngon ureuëng chik, meunyoe talakée Honda, han geubloe, hana péng. Peue lom le ureuëng mupok Honda maté, nyan sagai han geubloe. Teutapi, beulilah kasih sayang orang tua. Meunyoe ureuëng chik ka geugaséh keu geutanyoe aneuk, nyan asoe geusie geucok. Maka trok na peugah, hana payah peugah lé. Peue lom geutanyoe inoe ka na aneuk mandum. Kiban kasih sayang seorang bapak, seorang ibu kepada anaknya. Meunyoe na ureuëng jak tanyong, droeneuh nam boh aneuk, na saban kasih sayang, nyan han jeuet tajaweueb. Dan han tatu'oh jaweueb. Tergantung kasih sayang nyang dibloe lé aneuk nyan bunoe dengan mencari ridha ayah. Ngon Allah Taala lagée nyan cit. Carilah ridha Allah kepada geutanyoe. Meunyoe Allah geuridha, dumpeue akan geubri dan di jalur nyang benar. Huköm peusijuek. Ureuëng geutanyoe kareuna geu-eu bak TV. Bak TV nyan awak Hindu peureutek-peureutek ie. Hana geuteupeue nyan berdasar daripada Rasulullah. Beupeugah-peugah teuk peusijuek nyan Hindu. Lôn kalon hana, lôn baca na. Rasulullah, nan turi Rasulullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lheueh geupeunikah Ali deungon Fatimah, geucok ie saboh bangkong nyoe ubeuet nan seb. Geurudah ie babah. Karena ie babah Nabi kan barokah. Geurudah, geuyue buka dada. Nyan bék salah peugah. Fatimah hana geuyue buka dada Ali. Tapi meunyoe Fatimah sah-sah saja karena ayah geuh. Hana geupeugah trok keunan, nyoe lôn cek bacut na. Hai keujula malam ngon ka teungeut. Geubuka dada Saidina Ali, ie nyang ka lheueh geurudah ie babah Nabi bunoe geucok geureutek, geubaca, "Allahumma inni u'idzuhu bika wa dzurriyyatahu minasy syaithanir rajim." Geureutek bak dada Saidina Ali. Kemudian geureutek bak dada Fatimah ucapan doa, "Allahumma inni u'idzuha," hinan sagai meubalek, "bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Lhée goe, geureutek lhée goe baca doa, lhée goe. Kemudian geuyue gisa likot, kon geureutek lé geusiram. Bak rueng Saidina Ali geusiram, bak rueng Fatimah geusiram. Itu dah dalil peusijuek. Bagi geutanyoe nyang na beuet, nyang na iéleumé, nyan ka lôn ijazah keu droeneuh. Soe-soe nyang peugah atra nyan atra Hindu, meunyoe patôt neutampa, neutampa, meunyoe patôt neutrong, neutrong. Karena dalil bak Nabi. Lôn puluhan tahun ka lôn beuet hana lôn rumpok lom. Satu saat lôn tanyong bak almarhum Teungku Supeng Nasruddin, "Hai, gata kacau ka nyoe?" Dali peusijuek nan teumeung lé Teungku na geupeugah teuk atra saat nyoe, óh lôn tanyong pat kah nampak. Sifeuet lôn sesuatu nyang hana lôn rumpok meutuléh, hana lôn teupeugah barangkaho lé takot kon. Akhirnya satu saat lôn na lôn kirém nan u Turki. Turki nyan na offset, dicetak kitab-kitab nyang hana dicetak lé, dipeuleu, dikirém cuma-cuma. Teumasuk saboh, karena watée seunggang hana mengajar, hana nyan, lôn lop-lop, lôn lop-lop, cam meurumpok cerita saat nyoe. Oh man, alhamdulillah, nyang lôn mita ka meurumpok. Ureuëng peugah hana gak yakin. Tapi ka meurumpok nyang meutuléh nan kitab Sawa'iqul Muhriqah karangan Ibnu Hajar. Nan teupeu nan Sawa'iqul Muhriqah geulanteue that. Ubena paham Wahabi hinan diganyang habéh-habésan, teumasuk nyan bunoe. Sahabat lôn Teungku Daud Hasbi, sarjana, kuat that dakwah. Saboh saat geukheun bak lôn, "Hai, nyan ka ipeukaru ikée Banda Aceh." Ka tanyong dali peusijuek. Nan rumpok na, tapi fee. Lôn bi, tapi fee keu lôn pat nyang neudakwah lôn 10%. Lôn kopi tu kan. Kitab Sawa'iqul Muhriqah nyoe lôn jok. Lantak inoe antom jok. Nyang keuban ngon ileumèe geucok bak geutanyoe, nyan mungken na geudeungoe bak meunan keudeh. Fi sabilillah nyan hana. Cuma karena keuneuk buet, hana tameukat di tanyoe ileumèe keupada ureueng nyang berhajat tinggai tajok mantong pulom kawan sangat dekat. Nyan mantong huköm peusijuek. Jadi, meunyoe ipeugah lé ureueng nyan atra Hindu, kon sumber daripada Nabi. Cuma, nyoe lôn tanyong ilôn, lôn preh bak droeneuh pih hana tanyong. Bak Rasulullah cuma ie. Pakon jinoe ka le that macam? Kana breueh padé, kana beulukat, kana ôn macam-macam dum. Nyan ilôn hana jeuet lôn afai. Meunyoe droeneuh peureulèe nyang teutuléh na bak lôn, 11 macam tambahan alat peusijuek nyan. Tho riwayat Abu Dilung. Karena di Samalanga na sidroe ulama nyang brat rot nan keureuja gobnyan. Tapi murit hana ramé, geuseumeubeuet na bèk salah gobnyan teuk. Murit hana ramé. Nyang keuh meuka meujampu tugas geutanyoe seumeubeuet ngon peue laén, rot seumeubeuet kureueng, adak na keu ngon peue ngon bèk deungon mantong. Jadi, lôn yue jak teuk lé Teungku Leubue, meuhana salah neujak sigat abi bak abi lôn, lôn membutuhkan ileumèe teuntang hikmah ôn peusijuek nyan neucok neutuléh 11 macam tambahan selain ie. Oleh nyan dalam praktek lôn sehari-hari watèe nyan lôn teumeung ibarat nyan, lôn peusijuek ureueng nyoe watèe lheueh peunikah ka keuh lagèe nyan. Ipeuduek ie saboh bangkong, tapi hana trok até lé Rudah. Karena hana meusidroe ureueng pih kheun, dak na ureueng kheun kon Abu Rudah, i babah bacut hana, ka keuh lôn cok lôn retek, baca doa bunoe, rot likot pih hana lôn siram. Hana mungken ramai mandum takot hana ureueng setuju. Tapi meunyoe ureueng kheun Abu Siram rot likot, lôn siram. Nyan asal usul peusijuek warid daripada Nabi, na ureueng peugah kon nyan keuh lagèe lôn amanah bunoe. Demikian. Baik, jazakumullah khairan pada Abu yang luar biasa sekali telah menjelaskan ilmu yang sangat mendalam dan luas sekali. Sebenarnya cukup konkret kepada persoalan yang Abu. Karena lagi kita tanya, punya tanya kami tanya tu, Abu belum kita baru buka dari apa. Mama nanya mesti dia dah ubah, yang cukup berat. Jadi, ingat Abu perlu perjalanan jauh. Singoh Abu menuju yaitu Aceh Selatan, Bapak. Mungkin stamina Abu punya takuras setiap malam nyoe. Mungkin hantuklah perjalanan kita kepada kita. Maka karena kita sayang kepada Abu, kehadiran Abu sana kita sangat butuhkan. Insya Allah pada pertemuan yang lain, di kali yang lain, insya Allah semua pertanyaan ini akan ditanyakan kepada guru yang lain ataupun pada kesempatan pengajian Abu pada kesempatan yang lain juga. Dia bagaimana akan menjawab lima waktu yang sangat singkat dan juga mengingat Abu juga akan melaksanakan musafir yang sangat jauh besok menuju ke Maka kepada seluruh hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, dan juga terima kasih kepada panitia penyelenggara pengajian Tastafi pada malam berbahagia nyoe, yaitu daripada Ibu Syik Masjid Baiturrahim. Semoga Allah Subhanahu wa Taala memberikan kesehatan ketabahan kepada beliau juga, dan kepada seluruh jajaran Badan Pembangunan Masjid Baiturrahim, dan juga wabil khusus kepada Bapak Polsek ataupun wakilnya daripada Kecamatan Meunasah, kepada Abu Mukim, dan kepada seluruh perangkat desa yang turut membantu penyelenggaraan suksesnya pengajian pada malam hari ini. Untuk menjadi berkat sebagai penutup pada malam berbahagia ini, mari sama-sama kita lagi doa keberkatan kepada guru kita bersama, Abah Kiai Mukhtar Haji Ibrahim, pimpinan Dayah Muda Al-Aziziyah Arabia Aceh Timur. Kepada Abah Kiai, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. إلينا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وذنوب مشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.